Y Bannau Brycheiniog gogyneddus yw un o'r lleoliadau prydferthaf yng Nghymru. Yng nghanol y cymoedd a'r cefn gwlad hyfryd, mae trefi marchnad traddodiadol, llu o weithgareddau awyr agored, tiroedd agored eang a llynnoedd a mynyddoedd godidog. Mae'n llawer haws cyrraedd Bannau Brycheiniog ar drafnidiaeth gyhoeddus na'r disgwyl. Gallwch deithio ar drenau cyflym o fore gwynt tan nos, o Lundain, Reading, Swindon a Bristol i Gaerdydd, lle mae cysylltiad bws cyfleus dros ben, sy'n teithio'n syth i Aberhonddu drwy Barc Cenedlaethol Ysblennydd Bannau Brycheiniog. Mae gorsafoedd trawiadol Paddington a Reading wedi'u moderneiddio'n ddiweddar, ac mae yno bob math o siopau fel y gallwch chi brynu tamad i aros pryd cyn camu ar y tren. Ar y tren, mae bwffe neu gaffi cyflym mwyn i chi allu ymlacio, eistedd yn ôl a mwynhau'r golygfeydd. Cael diod fach, darllen y papur neu ddefnyddio'ch llechen. Dim ond ychydig dros 2 awr yw'r daith rhwng Lundain a Chaerdydd. Ar ôl i chi gyrraedd Caerdydd, y cwbl sy'n rhaid i chi wneud yw cerdded tua chanllath o'r orsaf drenau i'r orsaf fysiau, lle mae arhosfa'n arbennig ar gyfer bws y Tyb 4. Mae'r Tyb 4 yn ffordd bleserus iawn o deithio o Gaerdydd i Aberhonddu. Mae digon o le i'ch bagiau, seddi lledr cyfforddus, byrddau a wifi am ddim. Mae hyd yn oed socedi trydan fel y gallwch chi wefru'ch gliniadur, eich ffôn a'ch llechen. Ar y daith, mae'r bws yn ymlwybro drwy gefn gwlad hyfryd y canolbarth. Drwy'r ffenestri mawr gallwch werthfawrogi golygfeydd trawiadol Bannau Brycheiniog. Mae'r daith i Aberhonddu yn cymryd ychydig dros awr a hanner. Bydd y bws yn stopio yng nghanol y dref farchnad hyfryd, a gallwch fynd ar anturoddi yno i'r Bannau bendigedig. Dyma drafnidiaeth ddi-dor ar ei gorau. Gallwch hyd yn oed brynu un tocyn ar gyfer y daith gyfan o orsaf Paddington yn Lundain, Reading, Swindon a Bristol Parkway i'r Bannau, gan deithio ar y tren a'r bws Tyb 4. Dyma daith o olygfeydd ysblennydd, ond peidiwch â chymryd ein gair ni'n unig. Dewch i'w mwynhau a rhyfeddu at ogoniant y wlad o'ch cwmpas.